en refusant de trancher le contentieux de l'inscription sur les listes électorales qui oppose le candidat déclaré du PDS, Karim Wade, à l'administration, la Cour suprême a rendu une décision qui ne règle pas le problème du requérant et donc risque de jeter le doute sur l'impartialité de l'institution judiciaire. Si Karim Wade jouit encore de ses droits civiques et politiques, l'autorité a-t-elle le droit de le radier automatiquement des listes électorales en vertu des articles L31 et L32 du Code électoral sans qu'aucune juridiction, je dis bien sans qu'aucune juridiction n'ait à se prononcer? Sur la révocation de Ababakar Khalifa Sall, maire de Dakar, la radio a suivi avec beaucoup d'attention et un grand intérêt le déroulement du procès Khalifa Sall, maire de Dakar. Elle regrette dans ce sens les violations des droits de l'accusé qui ont ponctué la procédure. Tout au moins, le président de la République aurait dû attendre que le concerné et ses co-accusés reçoivent l'arrêt d'appel de la Cour d'appel qui n'est pas encore disponible ni numéroté et pourtant cité comme argument par le rapport de présentation à côté des articles L35, 135 et 140 du Code des collectivités territoriales pour motiver le décret de révocation du 31 août 2018 et agir de la sorte.